Takhuk tei bukhuk song, Tiprasani birman kwpalni kaglangliya, ha tongo. Bwskangni salo chini Tiprasarok jottono borokno chubana bagwi yapri senai hinwi jottono Tiprasa Times Now ni bisingtwi kobokmung narwgo. Dara, tini je mo hai khe nwng press ba media rokno nogo tisaui tubukha ba nogo karikha, tangwi karinani nangkha? O ani sajla hamya yakung baimani, bono phunukna hinwi twi no phai. Nini sajla koi mas kakha nini mo hai khe? 5 mas kakha. Bo tabuk hai khe 5 mas kaui tongkha. Norokni kami amchaini luku ba kami amchaini chakra, okra chakra rok borokno thangwi nwng burdik khardik sanma rok kwrwkha? Tongo. Abo se yak jak kwrwi sapai. Hai khe nwng mo hai lukuni thani ba chokdri okra ba kami amchaini luku okra rokni thani thangwi burdik khardik sanmani mo hai bai chukliya wngwi nwng doctor ba hospital sak hamnai nok rogo thangwi naijakmani tei tongkha? Doctor o thangwi o rugino simi se phunugo, hamkrai jaga rogo rang paisa rok thangwi sanwi jakya kha. Hai khe nwng tabuk nini sajlani bagwi bo jaga jaga o thangwi mo hai khe saijo sankha? O jaga thangwi sanwi jakya. Hai khe nini sajlano nwng nairimani ba sak hamnai nogo nairimani ba kobiraj nano nairimani bwswk mas kai tongkha je ta nini sajla mo hai khe yathek baimani ba yakung baimani? 5 mas kai tongkha. Bo jaga jaga o chalangwi nwng mo hai khe nini sajlano phunukha? O bwta phayangno phunugo. Swkang bwtano phunukha, bo bui sapai bo maya maya hinwi bo khe naro thangkha bisingni para chobai kha naro. Bo 3 mas naikha. Acha takhuk, tini oro tangwi mo hai khe corona ni somoi ba COVID-19 corona virus mohamari ni somoio mo hai khe khoroksa takhukni nogo norok mo hai khe phainani nangkhana? Chwng tini saimankha je tini takhukni sajla belai no sak derajak tei yathek bo hamya. mane 4 mas jora, 4 mas jora twi yathwi derajak tei bonaji bugwi tongo. Tei bisi ang to togwi naijaya, kisa infection khlaijak hinwi, infection khlaijak hinwi khnabo. Hwnkhe amo jora twi ang bini khugo khnakha je takhuk yang sajlani bupha bini khuk chubachu nango hinwi khnabo. Hwnkhe ang khnakha, khnaui ang bwkha ma uansukha je rang khaklai phano de rinai man hinwi chwng tini Ompi bazaro rang khaklaikha. Je ani team tongo, chwng age batch kaisa khai porwi phaijak, ang borokno ma sakha je chwng aro dol khai phaimani, chwng tabuk masa takhukno kisa chwng ma chubalainai. Hai hinwi chwng tini Ompi bazaro laiwi je collection wngmani tini. O jagao takhuk Milon Debbarmano chubachu rwnani bagwi phaikha ba chubachu rwkha. Haikhe norok bo mothano twiwi ba bo organization no twiwi norok tini mo haikhe bo kamini phaiwi ba oro norok mo hai takhuk Milonno mo haikhe chubachu rwphaikha. Chini tabuk thang thang khe chwng to oro tabuk kunu motha bo kwrwi, hai bo kwrwi. Chwng kaisa oro chwng tabuk agini je ani logi je pori tong tabuk oro tong. Hwnkhe chwng kaisa hwnkhe dol, hwnkhe dol bai chwng ang dol rokno salaikha. Phaidi chwng kaisa chubalainani, chwng phaidi hinwi chwng jotono manilai chubalaikha. Oro tabuk chini je tabuk to je team hinwi oro team ni kunu bung kwrwi, chwng kaisa haino char panch jona, minimum 10 jona, chwng 10 jona chubalaikha. Haikhe norok mo haikhe chubachu rimani ba mo haikhe takhuk Milonno chubachu rwi rwkha. Ba norok haikhe tabuk Tiprasa nai hamkrai bodol ba Tiprasa nai lukuni bodol rokno norok tamo kok kwcharnani muchung ba norokno khuktwi tamo sahornani muchung o takhuk Milon Debbarmano mo haikhe chubanani bagwi. Belaino hambai rw je chini Tiprasa borokno chini. Haikhe tabuk Tiprasani bisingo to norok to chubakha. Haikhe tabuk norok minister, MLA, MDC ni thani le tamo kok rohornani muchung ba norokni khuktwi tamo message hornani muchung? Khuktwi hwnkhe tabuk je tabuk MLA rokno kwchar muchung khe tabuk to para para o joto jaga no para para o joto no tabuk hamya kwbangma tong. Actually nugwi tong ang nugwi tong. Hwnkhe borok tabuk borok doctor thango, eba kobiraj o thango, eba block rogo omo thango. Hwnkhe borok rang kwrwini bagwi borok doctor rogo thangmaya, kaham khe naimaya wngwi tong. Hwnkhe amo rokno kisa kaham khe naidi. Amo rokno para para guriwi jora jora je rajniti dol phano wngthok. Borok kisa para para habwi naidi, kisa chubadi. Hwnkhe chini je Tiprasa dopha je kwlwgwi tongmani, amo kisa belai no hambai yapharo, bono chubakha khe. Tai nwng je o chini Tripura hasteni bo lukurokni thani tamo kok kwcharna muchung? Chini Tripura hasteni lukurokno belai no media, tabuk media to tabuk video to account rinai, hwnkhe account twi rang dai rohorkha Paytm, Google Pay twi 5 taka, 1 taka phano wngkha, 10 taka phano wngkha. Joto khoroksa khoroksa khoksa khoksa rikha khe si phano aro 10,000, 20,000 wngwi phainai. Hwnkhe belai no hambai yapharnai je sahajyo khaikha khe. Haikhe norokni bisingtwi mo haikhe tabuk takhuk Milonno chubamani hai norokni bisingtwi bwswk jonano chubai phaikhna norok? Chwng chubamani tabuk omo puila. Jehetu chwngbo, angbo to age omo kunu omo chalokya ba. Ang khe haino dol rokno rwngwi kaisa buini bukhuk khnakha. Boni bwkha omo hamya hinwi hwnkhe bono chubamani bagwi de ani dol rokno rwngwi ang chubamani. Haikhe tabuk norok to chubai rikha Tiprasa wngwi Tiprasa nai hamkrai nainani bagwi kha tongwi chubai rikha takhuk Milonno. Haikhe tabuk o kami amchaini lukurokno le norok tamo sahornani muchung ba norokni khuk bai tamo kok kwbangmani muchung? O amchaini lukurokno ang koimung narwgo je rang khoksa khoknwi phano yapharwi kisa doctor rogo thangnani bagwi eba kobiraj o phano kisa kaham khe naina bagwi rang khoksa khoknwi yapharnani bagwi ang koimung narwgo. Tei bo tabuk nukbai tongo, nokhung hamya, mane nok hamya, stick thaisao. Khetorok sa kwrwi ang je swngwi naimani huk thaisao. Ani phaikhano kami kaibwswk khaiwi ba norok oro dol khai phaikha, kami kaisani de norok oro chubanani hinwi norok takhuk Milonni nogo phailaikha? Chwng oro chini kami kaisa ya, char pasta kami ni tongo, je ani dol agi je case pori khainai rok, case kaisa khe pori khaimani. Tamo tamo kamini norok tini oro phaikhana? Chini oro tongo Kalasan Para, Tisen, hwnkhe Mujumdar rok tongo. Takhuk nini mung? Ani mung Surjit Debbarma. Norok je tini oro phaimani je takhuk Milon bai malai kokrok sada salaikha? Swkang phaiwi waini waitham swk nai thangkha. O takhukni kami bo jaga? Kalasan Para. O takhukno je oro phaimani ba bini kami o phainai naiphainai rok okra chakra rok tei tong? Amo le ang bo swngwi naijak kho, tei naiphai khna phiya. Jehetu ang buini bukhugo khna kha phainai. Haikhe o kami amchaini block bo jaga? Block Ompi, RD block. PS? Ompi Nagar. Post office? Ompi Nagar.